Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di sini di channel Cello TV. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen. Kali ini saya akan membahas di video ini tentang pemberian ular Jerman bagi burung murai batu dan kacer. Menurut saya sangatlah tepat, karena bagaimana ular Jerman mengandung banyak lemak dan bersifat panas untuk burung-burung murai batu dan kacer dan burung sebagainya. Menurut saya apabila burung Anda cuma ngerewek dan jarang ngeplong, sangatlah tepat untuk diberikan ular Jerman. Bagaimana cara pemberiannya? Seperti di video, yang ukuran sedang bisa langsung dikasih, atau yang ukuran besar bisa dipotong-potong. Bagaimana settingan hariannya? Saya biasanya menggunakannya sehari itu 6 ekor, tapi dibagi dua, pagi dan sore hari. Biasanya pagi saya kasih setelah burung itu saya mandikan, saya jemur, baru saya kasih ular Jerman. Tapi saya tambahkan juga dengan jangkrik. Biasanya ular Jerman 3 dan jangkriknya 5, dan sorenya juga sama. Biasanya burung yang susah gacor itu karena kurang birahi dan kurang emosi. Maka sangatlah tepat diberikan ular Jerman, karena ular Jerman yang bersifat panas dan gampang menaikkan birahi. Biasanya kalau sering rutin kita kasih ular Jerman, 1 minggu udah ada perubahan yang sangat signifikan. Burung biasanya akan sering ngeplong dan sering terus ngeplong terus, dan apabila sudah merasa cukup biasanya atau burung akan mengeluarkan isiannya. Karena di sini saya menggunakan ular Jerman untuk burung saya sehari-hari, dan hasilnya menurut saya, bagi saya sangat-sangat memuaskan menggunakan ular Jerman untuk burung-burung yang susah gacor. Ini untuk settingan burung di rumah. Selamat mencobanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita bisa berjumpa kembali di video berikutnya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa ngopi udut Madang.